nk'ibisanzwe nk'uko twigaga amaderive byari bisanzwe, gusa ariko hano ho igitandukanye ni uko ari derive nyine ugendera kuri variable ebyiri, ni derive with respect to x, derive with respect to y. Nayo iyo duheraho turahera kuri bita partial derivatives. Nimba ari partial derivatives tubinizi ko ntabwo ari derive irangiye, ni derive iri partial. Bavuze ko ikintu kiri partial kiba gifasheho ntabwo ari cyose. Then hano tugitangira twahereye kuri first and second order partial derivatives. Then nituza kuri background of this concept, tugiye nyine kudusubira inyuma ho bukeya twibukiranyije. Twaravugaga ngo for a function f, for the function of one variable x, we define the derivative function as f of x derive which will be equal to limit h tend to 0 ya f of x plus h funga nyine bracket minus f of x over h. Hano ubwo x yabaga ari variable, ari nayo x ari nayo variable yonyine tugize gute dufite. Noneho hano muri partial derivatives naho bijya gusa gutya, ariko kugira ngo ube gutya what do you do? You come uba ufite noneho f of x and y. Niba ufite f of x and y, then you urashaka derive with respect to x gusa, that is partial one, cyangwa se ushake derive with respect to y, ubwo with respect to y, with respect to x, sorry, ubwo n'uvuga ngo niba ujya gukora with respect to x, y uzayigira gute? Izaba y izahinduka fixed. Hano barakubwira ngo two variables x and y, suppose that we let only x vary while keeping y fixed. Vuga ngo tugiye kureka y x ari iri kuvariya, then x yabaye y yabaye gute? Yabaye fixed on fixed. Say y equal to b. Kuvuga ngo nimba y equal to b, no kuvuga ngo y yabaye ki? Yabaye constant. Y yabaye constant, then where b is a constant nyine, then we are really considering a function of a single variable x, as you see, as namely gx azaba ari iki? Gx ni fonction wakoze y yahindutse iki? Y yahindutse fixed uyifitemo x yonyine. Iyo gx izitwa, iyo gx izaba ingana na f of x kuko ari iri kuvariya and b yagiye mu ki? Muri wa mwanya wa ki? Wa y. If g has a derivative at point a, if g nyine ifite derivative at point a ubwo niza gusimbura x, then we call it the particular derivative of the function with respect to x, at a and b, and denote it by f of x, partial derivative with respect to x of a and b. Iyo wanditse gutyo, iyo bakwandikiye ngo find this one, niko bakubwira ngo find the derivatives with respect, partial derivative of the function with respect to x, then usimbuze mo nyine point baguhaye bakiguye gutya nika cyo bakubwiye. This iyi f of x gutya ibingana na f of ga derive, ko twabonye ko f of hano hari x na hano hari x biba bingana
na gx nyine derive. Then ukuvuga ngo nusimbuzamo a, iyi hano usimbujemo a bingana uko na kano waza kugasimbuzamo iki a, oya gx pardon, oya gx yo urabona twari dufite fonction, then gx derive uraderiva nusimbuzamo a biraba bingana nkuko wabyandika gutya. Notation yego zirakenewe cyane kuko uzazikenera mu kibazo, but you know icyo ukeneye cyane no kumenya ngo what is derivatives. By definition of derivative, we give derivatives of a ga nyine derive, nkuko twagiye tubona ko twabibonye hejuru. Derive nyine yo kuri one variable analysis, kuri one variable derive by definition twabaga n'ubundi ni nk'ibi ni h10 ya g as g ya a plus h minus ga over h, nk'ibisanzwe nyine nkuko dusanzwe tugira gute, nkuko dusanzwe dukora derivatives with respect on one variable. And this equation 1 becomes iduha iyi ngiyi. Noneho kuri multivariable dufite noneho a and b, derive yayo izaba ingana na limit h10 ya f of, kubera ko kuri x ariho twasimbuje a ariho hari kuvaria, no ngo tuzagira a plus h, nkuko iyo tutaza kuba twakoresheje ama a ngo dukoresha n'ama constant twari kugira x plus h, then point b ni fixed ntago iri kuvaria, minus f of a b nk'ibisanzwe over h. Noneho nkuko byakabaye nanone nkuko bibaye kuri x no kuri y nuko bigenda. Kuri y n'ubundi x nayo iba fixed, x kazi kangana na a yayo, then ukaderiva with respect to what, to y, gy ibingana na f of ay nkuko twabibonye kuri x, then f of y ab ibingana na limit h10 ya f of a as fixed, comma b plus h minus f of ab over h, ibisanzwe. Then definitions and properties. Definition and properties. If a function is a function of two variables, in its particular derivatives are the functions f of x, izi nizo f of x and f of y, izi ngizi nizo particular derivative of the function igizwe na variables x and y. This is defined by f of x ya x and y ibingana na limit nkuko twavuga ngo h tend to 0 ya f of x plus dh plus h cyangwa se dx dot y minus f of xy over dh. Ubwo iyi h cyangwa se iyi bise dx twe twafataga nka h, ariko nukoresha h ntacyo bizaba bitwaye, ujye ukoresha h. Iyi ngiyi izaba iri gutendinga kuki, kuri 0. y naho ni nkuko nguko, naho no change. f of y x and y izaba ingana na limit h tend to 0 ya f of x, kubera ko ubwo hano x yabaye constant, y plus h minus f of x over h. Then remark, in practice we can use various notations. Ushobora gukoresha amanotation atandukanye. Ushobora kwandika gutya, ushobora kwandika gutya, ushobora kwandika
df over dx, ushobora kwandika d over dx ya f xy, ushobora kwandika dz over dx, ushobora kwandika zx, ushobora no kwandika d xf. Ibi byose bisobanura partial derivatives with respect to ki to x y constant. Then by contrast hano hoho noneho birahinduka, ahari x ukahindura y, ukabona nyine ibyo ugenda n'ubundi notation ntago zihinduka, cyangwa se ugakoresha uwo bita Mongo's notation. Mongo's notation niwe yaraje arabyita, aravuga ngo f of need to derive partial derivative with respect to x, iyo ngiyo yayise p. Noneho derivative with respect, partial derivative with respect to y ayita q. Ubwo bakubwiye ngo baguhaye ikibazo bakaguha hari f of x y, bakakubwira ngo find p, uzahita umenya ko ari derivative with respect to x. Bakubwira ngo find q, ubwo ni partial derivative with respect to y. Then rules for finding partial derivatives of z equal to f of xy ni bimwe twavuze n'ubundi nta gihinduka. To find f of x, consider y as constant. Consider y as constant and differentiate f of xy with respect to x. Ibi twabivuze. Noneho b, to find f of y, consider x as constant, then differentiate f of y with respect to y. Ibi twabivuze ntabwo twongera kubitindaho. Then quotient rule n'ubundi nayo ni ibisanzwe, ni kwa kundi wize quotient na product n'ubundi twize imbere, twize ko f of x tuvuye derivative ya u times v zose ari function, twabaga tuzi ko ari u derive times v duteranyijeho v, u itari derive times v iri derive. Hano n'ubundi ibyo banditse hano ni u iri derive with respect to x dukubyeho v plus u noneho itari derive dukubyeho v with respect to x nako kari derive, nkuko byari bimeze nyine, nkuko twagiye twiga ntuze product zisanzwe. Na quotient like that ni kamwe kari derive tukubya kandi katari derive minus kamwe kari derive kandi katari derive over ka kandi ka denominateur kari square derive nk'ibisanzwe. Then uko tubikoze kuri x no kuri y ni kugira gute, ni kubikora. Urugero, if f of xy ingana na x power 3 plus x square y power 3 minus 2y square, find f of x 2 na 1 and f of y 2 and 1. Igisubizo rero kugikora uvuga ngo tugiye gushabanza dushake derive with respect to x. Come back here in question. Uvuga ngo tugiye kuderive with respect to x niyo iri variable iri kuvariye. Ubwo n'ubu tuderive akangaka tugira free x power 2 ariko kakana free x power 2 duteranyijeho x derive, ubwo x square derive tuzahita tugira 2x, y ni constant ntabwo iri guhinduka izaguma ari y power 3, aribyo ngibi hano 2x y power 3 kuko y ni constant, then minus 2y square. Akangaka derive ya kano nitukaderiva kazahinduka 0 kuko ni constant, ubwo ko ntabwo turi bwandike hano. Then iki ngiki tubonye dusimbuzemo 2 and 1 nyine. Then f of y, ujya kuderiva f of y x zahita ihinduka variable, x zahita ihinduka constant, then variable ibe y. Ubwo akangaka kubera ko ari x kandi x tuhinduye constant tuzabona 0 nta kintu tuzandika. Then akangaka nitukaderiva tuzabona free x square y square,
ariko kaka free yavuye kuri y x square y square, dukuyemo ngaka turakaderiva 2 imanuke tubone 4 y, ariko kaka banditse hano then ugasimbuzamo. Hano babwira ngo compute kana akabazo ka kabiri f of x y, bakubwiye gushaka partial derivative with respect to x, partial derivative with respect to y ya f of x and y ingana na exy plus x over y. Iki kukideriva ikintu nshaka kukwereka cyane hano cy'ingenzi, niba bakubwiye partial derivatives iri for faire attention, ntuzabona aka kantu ngo uhite uvuga ngo ubwo no deriva with respect to x ngo uzaba ufite quotient ngo ufite y x over y. No, niba twavuze ngo y hindutse constant, ubwo nuvuga ngo iyi y iri hano imeze nk'uko waba ufite umubare, nk'uko waba ufite x over 2, ugiye kuderiva x over 2 urumva ahita usigarana 1 over 2, nta cyahindukaho. Hano niko bizaba bimeze, x niba yahindutse variable y yahindutse constant, uvuga ngo tuzagira derive ya x ihinduke 1 over y nta gihindutseho, then kuderiva aka ngaka akaderive ya kano tuzi ko ibingana na xy ibingana na xy, ninza kubona uko nza gukashyiraho ndaza gashyiraho ibingana na xy times ln ya dukubyeho xy igize gute iri derive, xy iri derive with respect to x, ubwo x zahita ivamo tuzahita tuderiva x then y ihinduke constant, tuzahita tugira iki tuzaza hano duhite tugira y e power x y, tuzahita tugira y dukubyeho xy plus 1 over y. Noneho ubu derive with respect to y tuzabona ibiki? No derive with respect to y nugaruka hano ko y yo hano hiri munsi y'umugabane, ni nko ufite n'ubundi 1 over y. 1 over y n'ubundi yikuba nkaho ari iki, urayikoresha nyine as a division. Iyi division yayiduha minus 1 over y square, nabyo neza ko nuko mbikwereka ndabikwereka, ariko ntanabikweretse wakoresha quotient rule ukavuga 1 over y ugakoresha quotient rule wahita ukibona. Ubwo kubera ko ari minus 1 over y, then niyi x iri hano hejuru yari constant, tugahita tugira minus x over y square, aribyo byibi nyine tuzabona xy minus x over y square. Then remark free chain rule. Chain rule niumva chain rule nyine urumva ko ni chain, ni derive nyine ni derive ukora derive y'isheni. Urugero nka hano cyangwa se before yuko tuza hano, par example reka ngo urugero rwo mu magambo, ufite nka x square plus 1 then ako nako kari muri square, ugiye ukaderiva uzi kubanza ukaderiva x, ubanza ukaderiva x square plus 1 ubanza ukaderiva ka kabiri kari hejuru, ugasigaranamo akantu ko mw'imbere, ako ko mw'imbere ka x square plus 1 nako kaza ukagakubaho nabwo ubwako kari derive. Urumva ubukoze isheni. Iza hano kuri runo rugero baduhaye dufite sin ya x over 1 plus y, tugiye kuderiva wenda with respect kuki kuri x. Nituderiva tuzaderiva sin ya x over 1 plus y, ibyo bizangana na cosine ya iyi angle, then dukubyeho iyi angle yo mw'imbere nayo igize gute iri derive. Urumva dukoze sheni y'amaderive. Tubanje tuderiva kariya tubona cosine ya cya kindi ya angle, dukubaho then ya angle nayo igize gute iri derive. Iyo niyo bita chain rule. Chain rule hano ndumva nagarukira hano kuri chain rule. Indi video ndi buze kuguha iraba ari kuri partial kuri implicit function. Ibi ngibi katube duhiniye aha, then bonne chance.
nyine ugiye ugira etide nziza tu. Thanks. Hano tugiye kwiga derivatives cyangwa se differentiation. Derivative n'ubundi ni